مناي أخي تفهمني، تفهم خاطري وارحل، أجبني ينجلي همي ويسلو القلب لا يذبل، يسلو القلب لا يذبل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله تعالى، أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Дала йоах Къуръан чу: хӀара сагага амар деш йоах из Дала. Бусалба саг къаьстта чу воагӀача, кхыметтел керста сагага а хьо а царех хила йоах Дала. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم, йоах Дала. Я Мухьаммад, дӀаала йоах нахага. ХӀана аьлча пайхамаро деррига нахага вайта ва со, Дала йоах. Пайхамара уммат шин даькъе да. أمة الدعوة وأمة الإجابة оал вай цох. Пайхамаро дин хьатӀадийха уммат да, цу чу бусалба вар чу воагӀа, керста вар чу воагӀа, мунафикъ чу воагӀа, дика вар, во вар чу воагӀа. ХьатӀадийхад цо из. Адам, жин чу доагӀа. ХӀа, أمة الإجابة да, жоп денна уммат да, цига бусалба вар мара вац. Багеца жоп денна, дегаца жоп ца деннар мунафикъ ва. Дегаца, багеца жоп деннар бусалба саг ва. Бусалба саг цхьавар Ӏаьса хул, цхьавар мутӀахьа хул, цхьавар дика хул, цхьавар во хул. Амма бакъда бусалба хилар дика да цунна. Пайхамара уммата юкъе чу воагӀа из, цкъа жожагӀатера араваргва из, цкъа ялсмале гӀоргва из, цкъа шафаӀата кӀал нийслургва из. Цудухьа Дала йоах, дӀаала царга, я РасулаллахӀ, йоах, ва нах, хьадувла сона тӀехьа. Даьла шоаш дукха везий? ХӀана аьлча Даьла дукха веза парз ма дий хьона. Воацача меттера хьакхелла, кулг когдан, мотт бан, хьаькъал дан, тайпа дан, тукхам дан, дин дайста, хьона мел эшаш дола хӀама дийнахьа, бийсанна латтадеш Дала воахаву хьо, АллахӀ дукха веза парз да хьона. Хьаькъалца Даьла дукха везар оал цох. А хьадувла сона тӀехьа, йоах пайхамаро тӀаккха. Хьадувла сона тӀехьа, аз яхар де, йоах пайхамаро. Шоаш Даьла дукха везий, аз яхар де. يحببكم الله, тӀаккха АллахӀа шо дукха дезаргда. ويغفر لكم ذنوبكم, тӀаккха АллахӀа шун къинош гешт а дергда. والله غفور رحيم, Даьла къахетаме, къинош гешт деш ва шоана. Аз яхар де, йоах пайхамаро. Аз яхар Ӏа мел деш хана, АллахӀа дукха безача наьха тептар тӀа латтаргва хьо, Ӏа мел даь долаш дола во хӀамаш Дала дӀа а доахаргда хьа гешт деш. Къематдийнахьа хьавоагӀача хана бусалба наьха тоаба юкъе а волаш, даькъала хургва хьо, хьавола сона тӀехьа. Аз ала аьннар мара дӀа а ма ала. Аз де мегаргда аьннар мара хьа а ма де. Аз мегаргда аьннар мегаргда ала, аз мегаргдац аьннар мегаргдац ала. Иштта хила, йоах пайхамаро тӀаккха. Дала йоах из вайга, иштта хила шо. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: وإن ربكم الرحمن فاتبعوني وأطيعوا أمري. ДӀаала царга, я РасулаллахӀ, шун Даьла къахетаме вола АллахӀ ва. Шун Даьла къахетаме вола АллахӀ ва. ТӀаккха къахетаме вола АллахӀ шун Даьла хилча, цу Дала вайта элча со хилча, хьадувла сона тӀехьа. Де аз яхар. فاتبعوني وأطيعوا أمري. Аз шоашта де аьннача хӀаман мутӀахьа хила. ТӀаккха тоабаш йита. ТӀаккха шоашта хетар да тӀаккха. Пайхамара хетар хьаэца массане, йоах вайга лакхе волча Дала. Муса пайхамар вувцача метташка, Муса пайхамаро ФирӀавнага, ФирӀавна нахага къамаьл деча метташка цхьа саг кхувл Дала куцийна. Цу саго аьлар йоах: وقال الذي آمن, цу Мусайх тийша а тийша, Мусас яхар къоабалдаь дӀа а этта, Мусай балха мутӀахьа хинна эттача цхьан бусалба саго аьлар йоах Дала: يا قوم, ва са нах, ва са нах, اتبعوني, хьадувла сона тӀехьа, أهدكم سبيل الرشاد, аз нийсача наькъа тӀа нийсдергда шо. Мусас аьлар аьннад из, Мусайна доагӀа из, Мусас аьлар хьадувла сона тӀехьа. ХӀаруно аьлар аьннад из яхнар, Мусайна тӀехьа хьавенар ХӀарун ва. ТӀаккха укх аяташа хьайоах, хӀара ди бусалба саг, хӀара бусалба саг Даьла элчан наькъа тӀа хьава веза, пайхамаро яхача хӀаман мутӀахьа хила веза. ХӀара хӀамангахь. Тахан дийнахьа, бийсанна, тахан вай мехка меттале Даьла лаьтта айденна латташ да цхьа хаттар. Цхьаболча наха кераста ва хьо, е хӀама Ӏа леладой яхаш, ШоллагӀа болчар вац хьо кераста, хӀама Ӏа леладой, мегаргда хьона леладе яхаш. КхоалагӀчар ца леладеш дикагӀа дар Ӏа, хьарам даьд хьона Дала, хьо кераста веце а, во ва хьо яхаш. Кхаь даькъе Ӏаламнаха башха баьнна цхьа хаттар да. Из малагӀа дар да? Пайхамарагара кхайкари орц дехари. Пайхамара асхьабашка кхайкари орц дехари. Даьла малейкашка кхайкари орц дехари. Даьла овлияашка кхайкари орц дехари. Йиххе бӀарга а гуш, дийна а волаш, латташ волаш вола саг, цу сагага кхайка а кхайка, орцагӀа вала сона алар-м, цунгахь саг башха ваьнна вац, лаьттан букъ тӀа. Къаьстта да мадди долча хӀамашка, мадди дола хӀамаш яхараш, материальни дола хӀамаш оал-кх вай, гӀанд хьаоттаел сона, да хий хьадал сона, хьавелал хьалацал хӀама яхачунгахь-м лаьттан букъ тӀа Ӏовдала саг мара башха ваьнна вац, цох-м саго хӀама аргдац. ТӀаккха из-м Ӏаламнаха юкъе башха йола хаттар дац. МалагӀа дар да из башха йола хаттар? Деллахь, венна сага каша тӀа ваха, пайхамара каша тӀа ваха: «Я РасулаллахӀ, йокъал эттай тхона, бокъал догӀа деха Даьлагара», ала йиш йий хьа? «Я РасулаллахӀ, къинош даьха ва со, Даьлагара веха со, орцагӀа вала сона, де сона шафаӀат», ала йиш йий хьа? А цӀагӀа Ӏохайна вагӀаш ала йиш йий хьа, из ламаз деш метташка Даьлагара уйла хетта вагӀаш ва-кх хьо: «Я РасулаллахӀ, Даьлагара веха со», ях Ӏа. «Я РасулаллахӀ, орцагӀа вала сона, гӀо де сона, кхайка сона Даьлага», ях Ӏа. Ала йиш я хьа из, ала йиш яц хьа из? Фу яхилга да из бусалба дингахь? ХӀана белгалду вай из тахан? Тахан белгалду вай из. Из керастал да шоана. Ширк да шоана из. Даьлах новкъост тохар оал шоана цох. Ва дийша нах, дӀаала из нахага, эхь хетаций шоана Даьлах яхаш кхайкар ду цхьацца наха. Эггара хьалха керастал фуд ха деза вайна. Ӏибадат фуд ха деза вайна, ширкал фуд ха деза вайна, кхайкар, орц дехар фуд ха деза вайна. Цхьа хаттар вокх хаттара вӀашагӀдоаладе йиш яц. ТӀаккха пайхамара наькъа тӀара хьаваьлар хьо, тхьовра пайхамаро ца даьр дар Ӏа, ваханзар хьо пайхамара тӀехьа. Е хаттар пайхамара тӀадахьа деза вай цу духьашка. Ӏарбаша цу орц дехарах василат истигӀасат оал. Орц дехарах василат истигӀасат оал. АллахӀа Ӏибадат дарах Ӏибадат оал. Даьлах новкъост тохарах ширкун, куфрун оал. Диъ дош ма хилар уж разный кхыметтел. Вот фу яхилга да из Ӏарбий меттагахьа истигӀасат яхар, василат яхар фу яхилга да аьлча, Ӏарбий къамусаш да, мотт тохкаш дола эзар шу хьалхашка да, къамус яхаш словарь да из Ӏарбий меттала, цу чу доагӀа Ӏарбий дешай маӀан фуд, Джавхар ас-Сихьахь яхаш дола доккхагӀа дола къамус да, цо цу чу йоах, имам Джавхари яхачо ас-Сихьахь яхаш дола къамус да, الوسيلة ما يتقرب به إلى الغير. Василат оал хьона, гӀо оал хьона, е хӀама хьа а деш, кхыча хӀамах хьо гарга водача хӀамах. Цох оал хьона из василат, йоах цо. Тавассул яхари василат яхари цхьа хӀама да хьона, йоах цо, йоах Ибн Манзуро, йоах. ЛугӀат маӀан ер да, шарӀан маӀан ер да. Василат АллахӀа хьо гарга водаш Ӏа деча Ӏибадатах оал. Ламазах василат оал вай, мархах василат оал вай, хьажолах василат оал вай, Къуръан дешарах василат оал вай, сагӀа даларах василат оал вай, пайхамар дукха везарах василат оал вай, овлияаш дукха безарах василат оал вай, дика хӀама хьа мел деча хӀамах василат оал вай. Веза-воккха хинна вола Даьла, хьанехк даь дика саг дукха веза хьона, из хьайна дукха везандаь сона гешт де аьнна, цох василат оал вай. АллахӀ воацаш кхычунга кхайкар дац из. Къуръан чу Дала йоах: «ولا تدع مع الله أحدا», АллахӀ воацача кхычун Ӏибадат ма делахь. Цига доагӀаш дола дуӀа яха дош уммата барт тайна да Ӏибадат маӀанга хилар. Даьлах цхьаькха даьла ма тохалахь, йоах Дала. АллахӀ цаӀ мара вац. «إياك نعبد وإياك نستعين». ГӀо деш вар АллахӀ мара вац хьона, Ӏибадат цунна мара де йиш яц хьона, йоах Дала. ГӀо деш вар из мара вац хьона. Йихир вале, гаьна вале, венна вале, дийна вале. А дера ер ма гӀо де йиш йолаш, укхун оттар сона гӀанд хьа, ях Ӏа, кераста ва хьо. Даьла мара вац гӀо де йиш йолаш. Ер бахьан мара дац Дала оттадаь. Даьла цӀером воагӀа со, ях Ӏа. Пхоном вув со, духьажом вийр со. Керастал дир Ӏа. Вийнзар хьо духьажо, воагӀанзар хьо цӀеро, вийнзар хьо пхоно, вийр хьо Дала. Даьла мара хӀама кара долаш хӀама дац. «إذا سألت فاسأل الله، فإذا استعنت فاستعن بالله», йоах Дала. Мича хана йоах цо из? «إذا», хьайга хоатт, йоах, са лаьш. «فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلكم تفلحون». Хьайга тӀа а баьхка, хьайга са лаьш хоатт, гаьна вий тха Даьла, гарга вий тха Даьла хьайга хоатт, гаьна, гарга яхар, оаха леладер ховш а, тхона жоп лургдолаш вий яхилга да из. Шун Даьла гарга а ва. Дийхачунна жоп луш ва. Цу АллахӀагара дийха, дийха, цо жоп лургда шоана. Даькъала хургда шо, йоах Дала. Но эггара хьалха, пайхамар, хьога хоаттий ма йоахий цар, йоах Ӏаламнаха. Хьога цар хоаттий. ТӀаккха цу духьашка из хаттар, кераста наха Ӏибадат деш хиннад пайхамар валехь, 360 даьла хиннав, ХьажцӀен тӀадахача 360 жӀарг хиннад. Акхар хӀара даьла АллахӀаца юкъе а ва, кертера Даьла цаӀ мара вац халкъ кхелла волаш вола, но акхар хӀаравар юкъе ва. Укх Далла Ӏа Ӏибадат дой, акхар хьашкаш тегья, укхунна Ӏа Ӏибадат дой, акхар хий ухтаргда, укхунна Ӏа Ӏибадат дой, акхар кхы а хӀама хилийтаргда яхаш даьлий хиннаб цар Ӏибадат деш. Ай, хӀана ду оаш акхарна Ӏибадат аьлча, акхар оаха Ӏибадат дой, ераш хургда тхона, оалаш хиннад цар. Из моргга ва хьо, йоах Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб яхаш волча имамо, хьо пайхамарга Ӏа орц дийхе. Хьал, уж разный долаш дола ши хаттар цхьана оттадаьд цо. Ӏалам саг ва из, Дала къахетам болба цох, Дала ялсмале лойла цун. Но гӀалат ваьннав из цу хаттаргахь. Хийра долаш дола ши хаттарах цхьа хаттар даьд цо, йоах, элчан уммато. Элчан уммато, йоах из. Эзар профессоро, йоах из. 1400 шера хьабоагӀаш бола. А Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб пайхамар ма вий из. ГӀалат вала йиш яций цун? Саг ва-кх 200 шу хьалха хинна, хьо санна ва. А 1000 шу хьалха хиннар цул тешаме ма вий? 1400 шу хьалха хиннар цул тешаме ма вий? А болх пайхамара тӀа бахьа беза. Фу йоах укх хаттарах Даьла элчано тӀаккха? Фу йоах укхунах Къуръан чу лакхвенна волча Дала? Из белгалдергда вай тахан лоацца бусалба наха цу хаттарах. Хьажал, АллахӀ воацаш, АллахӀаца юкъе цхьан процентагахьа цхьаькха пайхамар ва, цхьаькха цхьа малейк да, цхьаькха цхьа вели ва яха дог тийша саг кераста ва. АллахӀ цаӀ мара вац, цунца юкъе хӀама дац. Даьллахь, Даьла низ ба, из Даьла низ бекъа йиш йолаш ба, из Дала низ бийкъа а бийкъа, цхьа дакъа хьанехк даьча велийна пайхамара деннад аьнна дог тийша саг кераста ва. Фу яхар да из Даьла низ бекъар яхар? АллахӀ 90% мара хӀама кара долаш вац, 10% карадар цхьаькха Даьла ва яха маӀан долаш шоана цун. ЧӀоагӀа кхераме къамаьл да шоана из, къамаьл валлахӀи хьа ма делаш. ВаллахӀи хьа ма эцалаш, валлахӀи кхета ма делаш, хоза Ӏатталаш. Илисха-Юртара Хьажа цу тайпара къамаьл даь дац шоана. Цхьаболча наха дувц. Даьхоле харцахьа кхетаде Ӏаттеха къамаьл да шоана. Даьла къамаьла, пайхамара къамаьла са къамаьл духьал хургдац аьннад шоана цо. ТӀаккха Даьла низ яхар Даьла яхилга да шоана. Даьлаца хӀама юкъе дац шоана. قل هو الله أحد, АллахӀ цаӀ мара вац. Цхьан Даьла велез аьнна дац шоана из. Цхьан пайхамаро, цхьан Ӏалам саго аьнна дац шоана из. Аьннад яхаш из хьаоттадеш, хьал керастал ду оаш яхаш цхьа нах бахар тахан. Аьнна дац. Ӏа а харцахьа кхайкаду, кхычо харцахьа кхайкадеш санна, цунца юкъе ва хьона хьо. ШоллагӀа Даьла цаӀ ва, кхоллама тара вац шоана Даьла. Иштта Даьла низ АллахӀаца бийкъа баьхачох тара ва. Даьла лакхе ва, моттиг я, ӀокӀалвоагӀа, хьатӀа а вода, кулг долаш ва, ког болаш ва, наст йолаш ва, яхаш вар. Сага тара вар Ӏа Даьла. Уж хаттараш чӀоагӀа а кхераме хаттараш да шоана, царна тӀа ма гӀо. Царна хотталуш дац шоана гӀо дехар яхар. Таваккул яхар дац шоана гӀо дехар яхар, Ӏибадат дац шоана гӀо дехар яхар. Таваккул яхар цхьа Ӏарбий дош да. وعلى الله فليتوكل المؤمنون, йоах Дала. АллахӀа мара таваккул де йиш яц. Амма бакъда гӀалгӀай меттала из доагӀаш хинна болх тӀабалар оал вай цох. Болх тӀабалар яхар вай дош орц дехарах леладу шоана. Зе пайда АллахӀагара мара дац яхачох леладу шоана. Таваккул яхар зе пайда АллахӀагара мара дац, деррига карадар Даьла ва яхар да из. Кхыча хӀаман хӀама карадаь Ӏа яхе керастал ма дарий Ӏа? Лаьттан букъ тӀа цхьан ла илахӀа иллаллахӀ яхаш саго из аьнна дац. Цхьан сага дега чу из денна дац. Ӏалам саг волчун, воацачун, Ӏаьржа сага тӀа. ТӀаккха цу ховш харцахьа иккха дошах цун керастала Ӏочувихьача хьарам хӀама ду Ӏа, керастала гарга вода хьо. Ла илахӀа иллаллахӀ цу хьа мел яхаш хана нийса ва из. ТӀаккха цу гӀо дехарах йоах, вай ях гӀо дехар АллахӀа мара кара хӀама дац, гӀо деш вар Даьла мара вац. Амма бакъда йихера саги, гаьнара саги, малейки, пайхамари, велийи, дийна вари, веннари цхьатарра ва Далла хьалхашка яккха вай. Цхьа хӀама кара дац цар. Кхы цӀенагӀа Ӏакъидат хургдий? Хьажал, цхьа хӀама кара дац цар. Дала дайтачо гӀо дергда, йихерчо а дергда Дала дайте, гаьнарчо а дергда Дала дайте, пайхамаро а дергда Дала дайте, велез а дергда Дала дайте, малейко а дергда Дала дайте. Ӏадатагахь гаьнарча сага хӀама дӀахазац, Ӏадатагахь гаьнарча саг орцагӀа вагӀац. Ӏадат довхадеш خارق العادة оал вай пайхамарий муӀжизат я, Даьла велий карамат я. Малейкашта хулаш да. Амма бакъда хьаькъало хьалоацаш тамашийна хӀама дац. Ну, фу йоах цох шариӀато ала дезаш мара дац вай тӀаккха. Даьллахь, бӀарг ца гуш волча цхьан сагага кхайка йиш я йоахий хьога шариӀато? Фу йоах хьога цох Дала, фу йоах цох пайхамаро? Къуръан чу Дала йоах, ахӀлу сунна вал джамаӀат болчар веннача сагагара, гаьнача сагагара гӀо деха мег, царга кхайка мег, царга кхайкар-м керастал дац яхачоа кхо Къуръан аят, бархӀ элчан хьадис да. Уж кхо Къуръан аят, бархӀ элчан хьадис основани йолаш, диъ мазхӀабах дукхагӀа мел болча Ӏаламнаха как диъ мазхӀаба жоп мег аьнна да. Ну, царна юкъера цхьабола Ӏаламнаха йоах хьарам да. Нах хьакхашта боал. Цу догӀа дешаш кхайкаду, хьарам да аргда оаха, йоах. Боккхача Ӏаламнаха аьннад уж, боккхача овлияаша аьннад. ШоллагӀчар йоах, хьарам дац. Ца кхайкаш дикагӀа мара. Ца кхайкаш дикагӀа мара. Къаьстта веннача сагага. Ӏиззуддин Ӏабдуссалам яхачо аьннад, воккха имам ва ШафиӀий мазхӀабах. А 90% йоах, а кхайка мег. Кхайка мег. ХӀана? Из кхайка мегац аьнна бух багӀац хьа. Керастал дац, йоах цар, уммата барт тайнаб. А дӀаилла аз керастал да аьлча фу хул тӀаккха? Уммата духьал ма ваьнна вий со. واتبع سبيل غير المؤمنين. Бусалба наьха наькъа тӀара дӀа а ваьнна, кхыча наькъа хьо чу воде, аз хьона фу дергда хой хьона, йоах Дала. Хьо дӀавахача наькъа чу а хецаргвац, жожагӀате вахаргвац хьо. Пайхамара наькъа духьал воал хьо тӀаккха, бусалба наьха наькъа хьо духьал ваьлча. Хьалхара дар Къуръан аят да, Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. Ва иман дилла нах, Далах кхера, АллахӀ цаӀ ве, АллахӀа Ӏибадат де, АллахӀа гарга гӀоргволаш дола василат де, тавассул де, йоах Дала. Хьал? Тавассул де. Василат, тавассул, истигӀаса цхьа маӀан да аьларий вай? Тавассул де. ИстигӀаса де, яха маӀан доал цун тӀаккха. Йихир вар йоах цо, гаьнар вар йоах цо, дийнар йоах цо, веннар йоах цо. Цхьаькха метте йоах Дала: أولئك الذين يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Кераста нахага йоах Дала: оаш даьлий ба яхаш латташ дола малейкаши пайхамараши дий, йоах, оаш Ӏибадат деш кераста нахага хьалха да, фуннахка да пайхамар Даьла ва, фуннахка Ӏийса пайхамар Даьла ва, Жабраил малейк Даьла ва яхаш ма хиннабий уж. Уж Даьла ва яхаш шо царга кхайкаш латтий, йоах. Уж-м АллахӀага кхайкаш латт шоаш. АллахӀа гарга ухаш тавассул деш ба уж-м, йоах Дала. Цар леладер дика хӀама да, гаргагӀа малагӀа ва? Царга кхайкаш шо да. АллахӀа тавассул деш латташ ба уж ба. Даьла тавассул деш латташ гаргагӀа ба, аьнна, тавассул дар хоастара доал даьд е аят, йоах, диъ мазхӀабо. Аз кхетадаь маӀан дац из, аз-м кхетадаьд дац, ӀотӀакхоачаргвац цу маӀан. Ну, диъ мазхӀабо хьайоах из. Е аят тавассул деш бола нах хоастабеш денад. А цхьаькха аятагахь йоах Дала: венначул тӀехьагӀа пайхамар каша юхе тӀа а вена, тӀа а этта: «Я РасулаллахӀ, АллахӀагара веха со», ала йоах. Хьал, ала йоах Дала. Е аят йоах из: «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك واستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». Шоай къинош, дегӀамаш зулам даь, къинош даь, во хӀамаш даь, хьо волча хьа а баьхка, гешт дар дийха Даьлагара, Ӏа царна гешт дар дийхе, аз царна гешт дергда, йоах Дала. Хьо дийна волча хана венначул тӀехьагӀа. Цхьатарра. Аято хӀама юкъара даьккха дац. Далла венначул тӀехьагӀа дий хьогӀ, фу йоах хьогӀ пайхамаро? Дийна волча хана сона зерате венар моргва шоана, венначул тӀехьагӀа сона зерате венар, йоах. Хьо цига дӀа а ваха гешт дар дийха, пайхамаро хьона гешт дар дийхе, Дала гешт дергда, аз гешт дергда хьона, йоах Дала. Цар цига хьожа бола никъ хьарам ба, йоах. ВӀашагӀдоагӀий из? Хьа вӀашагӀдагӀац шоана из. Ӏеха ма лелаш цу хӀамах. Из кхо аят бух ба василат де мегаш хилара. ШоллагӀа хьадисаш. Вай шариӀат хьаэцаш латташ дола болх пайхамара къамаьл ма дий. Дала ма йоахар тхьовра: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Шоашта АллахӀ дукха везе, хьадувла пайхамара тӀехьа. Тоабаш йита, партеш йита, байракхаш йита, программаш йита, хьадувла пайхамара тӀехьа. Ӏусман ибн Хьунайф яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, къамаьл дийцар имам Ахьмада Муснад яхаш долча жайна чу. Хьадис сахьихь да. Имам Ахьмада а, Тирмизечо а, Насаичо а, Ибн Маджахо а, имам Бухаречо тарихача чу, ТӀабраничо, Хьакимо а, хьадис-м 75 Ӏалам саго жопан дай болаш бола Даьла Элчан къамаьл цӀена да йоах, Албанечо тӀехьа къамаьл къамаьл цӀена да. Къамаьл хиннад, е хӀама хиннад. Хиннадий е хӀама? Хиннад. ХӀа, фуд хиннар? Ӏусман ибн Хьунайф яхачо йоах: «أن رجلا ضرير البصر أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ادع الله أن يعافيني». ДӀахозаш мел волча Ӏалам сага аз алап харцахьа деший, аз маӀан харцахьа доаккхий ховргда ма дий цунна. ХьатӀавена: «ТӀахӀир, е маӀан харцахьа хӀана даьккхар Ӏа, Даьла Элчан къамаьл нахага харцахьа ма кхайкадарий Ӏа», ала декхар ма вий из бусалба саг вале. Ӏусмана йоах: бӀаргаш дайна цхьа саг вар, пайхамар волча хьачуваьлар, тхо Ӏохайша дагӀаш, пайхамарга аьлар цо: «Даьлера вехал со, бӀаргий са хьада ала сона». Пайхамаро аьлар: «قال: إن شئت دعوت لك، وإن شئت أخرت ذاك فهو خير». Хьо раьза вале-м со кхайкаргва, аз дехаргда. Но амма бакъда, хьона лайча, Ӏергвар хьо ца а дехаш. ДикагӀа-м дар хьона. Хьай бӀаргаш дайна волча тайпара хьо Ӏеш дикагӀа-м дар хьона. ХӀана? Дунен чу аз бӀарг са дӀаийца, Везан Даьла, Ӏа хьа а деннад, Ӏа дӀаийцад аьнна сабар деча, са хьалдаларца ялсмале лургья аз, йоах Дала. ДикагӀа-м дар хьона, йоах пайхамара. А, йоах цо. قال: ادع, хьадеха, бӀарг са деза сона. Хьо бӀаргго безам боагӀа са, хьа асхьабаш бӀаргго безам боагӀа са, кхы а хӀама де лелаве саг вац со кхы а. БӀарг са деза сона, хьадеха. Везан Даьла, хьада цунна бӀарг са, пайхамаро аьннадаларе, Дала цу сахьате хьалургдар. Пайхамаро кулг ӀотӀахьакхача хьалургдар. Пайхамаро туг техача хьалургдар. ХӀана? Кхычарна иштта даьд цо. А цигача пайхамаро дуӀа хьийхад уммата, укх тайпара хӀама нийсделча фу де деза Ӏа. Пайхамаро йоах: «فأمره أن يتوضأ», вале ламаз эца аьнна, ламаз ийцар цо, «فيحسن وضوءه», дизза эцалахь ламаз, хӀара суннат кхоачашдеш, хьай кара дале а, деце а, «فيصلي ركعتين», ши ракаӀат суннат ламаз дергда Ӏа тӀаккха, «ويدعو بهذا الدعاء», ер дуӀа дергда Ӏа тӀаккха. ДуӀа ер да, пайхамаро йоах, хьал иштта алалахь, йоах: «اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة». اللهم, хӀай везан Даьла, إني أسألك, хьогара дехаш ва со, хьога кхайкаш ва со, веза воккха хинна вола Даьла. Хьа сий долча элчан Мухьаммада духьа, Мухьаммадагара гӀо а дехаш, хьога кхайкаш ва со. Я Мухьаммаду, ва Мухьаммад, орцагӀвала сона. Хьал я яхаш дола Ӏарбий дош أداة الاستغاثة оал цох. Ӏарбий грамматика ховш мел волча дийшача сага хов из, укхун маӀан: ва Мухьаммад, орцагӀвала, гӀо де сона. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي. Хьогара гӀо а дехаш, сай хьашт АллахӀа тӀадихьа Даьлага кхайкаш ва со. فتقضى لي, Дала сона из кхоачашдергдолаш гӀо де сона. اللهم شفعه في, Мухьаммада шафаӀат къоабалде, сона гӀо деш цо хьайгара деш дола. Иштта алал, йоах пайхамаро. Хьал иштта алал, йоах. Кхы хӀама дезац цо. Хьадис сахьихь да. وجه الدلالة من الحديث, йоах Ӏаламнаха. МалагӀа хӀама хьадоаккх вай хьадисах? Пайхамара къамаьла тӀара хьадоаккхаш фикъхӀ да вай дӀабахьа безаш бола никъ. الاستنباط оал цох, وجه الدلالة من الحديث оал цох. На что указывает этот хадис яхар да из. ХӀа-хӀа, цо йоах, моллагӀа волаш вола саг кхыча сагагара кхайке орца деха йиш йолаш ва. Дийна вале а, венна вале а, юхе вале а, гаьна вале а. Иштта де йоах пайхамаро. ХӀана? Мичахьара ийцар вай из? Ӏилма ховш мел волча Ӏалам сага хов, усул фикъхӀ яхаш дола Ӏилма ховш вола Ӏалам сага. Цунна хов, пайхамаро цхьа хӀама де аьлча, пайхамаро цхьан сага дуӀа хьийхача, пайхамаро цхьан сага хӀама хьийхача, диъ хӀаманга дӀакхоач из. يعم أربعة أشياء: الأشخاص والأحوال والأزمنة والأمكنة. ХӀара сагага моллагӀа долча хьала тӀа, моллагӀа йолча моттиге, моллагӀа йолча заман чухь, къемат чухь даллалца. Из дуӀа де йиш я тӀаккха любой волча саго, в любом положении, в любое время, в любом месте. Тахан тӀехьа укх маьждига чу. Фу йоах цо? Тахан укх маьждига чу Ӏохайна хьайна гӀо эшаш хуле, унахо ва хьа больнице уллаш, операци еш ког метта багӀац хьа. Хьашт кхоачаш хилац хьа, фу йоах хьога пайхамаро? Вахе, ламаз ийце маьждиге, ши ракаӀат суннат ламаз де, Ӏо а хай, ер дуӀа де йоах. Хьал ер дуӀа де йоах цо. А цу дуӀаш доагӀа: «Ва Мухьаммад, хьога кхайк со, хьогара орцагӀ дех аз, са хьашт АллахӀа тӀа хьо». Даьла воацача кхычун Ӏибадат дар дац шоана из. Хьал, Везан Даьла, хьогара дех аз. Хьа сий долча Мухьаммада духьа. Ва Мухьаммад, хьогара орца дех аз, орцагӀвала сона, хьо са хьашт АллахӀа тӀа яхий Ӏа, ях. ДӀахоза дий цунна из? Хоза да, Дала хоза. ВоагӀаргвий орцагӀ? ВоагӀаргва, Дала вайта. Ший хӀама кара дий? Цхьа хӀама кара дац цунна. ХӀана? Даьла ва деррига кара дар. إن تستغفر لهم أو لا تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة لن يغفر الله لهم, йоах. Даже орцагӀвале ший безам беце гешт дергдац Дала. ХӀана аьлча Дала йоах, Ӏа царна гешт дар дийхе а ца дийхе а, 70-за Ӏа дийхе а, иман дергдац царна, цу сий доацача наха. Иштта йоах Дала. ХӀана? هو القاهر فوق عباده. Даьла ва из, ший безам бар ду цо. Ну, кхайка йиш йий пайхамар, кхайка йиш я хьона со, йоах цо. А хьо цунга кхайка йиш, хьо цунга кхайка йиш я хьона, йоах. Хьо кхайкача орцагӀваргвий? Варгва, ший безам бале, Дала воаллате. Из дац вопрос. Вопрос вот, ер дуӀа аз дича фу йоах сога Дала? Диъ мазхӀабах Ӏамал доагӀаш дола жайна чу صلاة الحاجة гӀо эшача хана деш дола ламаз аьнна ӀотӀаяздаь, е дуӀа ма яздаьд, хӀара хьадис жайна тӀа. ДӀаала дийша саг. ДӀаала бусалба саг. ДӀаала Ӏалам саг. ТӀаккха къайладе хьатта хьона Ӏелам Ӏаяр дац со оале. Нагахь аз харцахьа дийша дале, хьавола. Хьаала, хьанийсве со. Хьа дина воша вий со тӀаккха? Ма хила жугтий моллаш тара. Ма хила жугтий моллаш тара. Товрат шоаш дезар дӀаоалар цар, ца дезар дутар цар. Дезар яхар фу яхар да, ший программа тӀа латте дӀаоал, ца латте алац. ГӀо дехар мегаргда яхаш кхайкадеш ва со, суннат да ях аз дуккхача метте. Хьарам да яхаш болча Ӏаламнаха жоп аз къайлакхухье мах бац са. Шоана аьннад дуккхача Ӏаламнаха, аьннадар аз шуга тхьовра. Ма де дикагӀа да шоана ца деш, аьннадар аз, аьлар. Керастал дац йоах массане, аьннадар аз, аьлар. Керастал да шоана цхьа хӀама, малагӀа да из? Дера АллахӀа-м кара да. АллахӀа санна укхун тӀа кара. 99% АллахӀа, 1% укхун я, Ӏа яхе а кераста ва хьо. Цхьа хӀама дац цун кара. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах укх хьадисах. Ӏаламнаха йоах укх хьадисах. Такъийюддин Субуки яхаш имам ва. فوالله العظيم, Ӏалам саг мел волча Ӏалам сага вовза ма вовза из. 800-х годах хиннав из. فقيه، أصولي، مفسر، حافظ، لغوي оал цох. Пхи Ӏилма профессор яхилга да из. Къуръанах мел хоттаденна Ӏилмаи комментарий карана, хьадисах, пайхамара къамаьлах мел хоттаденна Ӏилмаи, усул фикъхӀ, дина бохамах мел хоттаденна Ӏилмаи, фикъхӀ ниӀ мазхӀабах хьадоахаш дола маӀанах хоттаденна Ӏилмаи, Ӏарбий метта имамаи. Цу пхе хӀаманца мара дина хӀама чуэц Ӏа. Хьалха цо фу йоах укх хьадиса, укх хаттара, гӀо дехара, орц дехара? Имам ШафиӀий мазхӀаба шайх ва хьона ер. Укхун жоп мазхӀабах чакхдоалаш да хьона, дунен тӀа Ӏаламнаха хьаэцаш да хьона. Укхо йоах: يجوز ويحسن التوسل والاستغاثة بالنبي. Меге мег, маьл болаш да. Хьал? يجوز ويحسن. Ши дош да хьона из. يجوز яхачул совнагӀа маӀан оал цох. Сенна? لأن العطف يطلب التغاير. Йоах Ӏарбий метто. Цхьа предложенена вокх предложене Ӏаттехача разный ши маӀан лу. Ӏатф дар. يجوز мег, ويحسن маьл болаш да. Фу да маьл долаш? التوسل. التوسل. Пайхамарагара гӀо дехар, والاستغاثة, пайхамарагара гӀо дехар. وجواز ذلك وحسنه من الأمور المعلومة لكل ذي دين المعروفة من فعل الأنبياء والمرسلين وسير السلف الصالحين والعلماء. Из мегаргда ховш да, пайхамараша леладаьча белхагӀа а, пайхамара асхьабаша леладаьча белхагӀа а, боккхача Ӏаламнаха лелабаьча белхагӀа а, салафу салихьинаша леладаьчагӀа а, йоах Такъийюддин Субукечо «شفاء السقام في زيارة خير الأنام» яхача жайна чу. Печатать деш дохкаш латташ да из. Тахан тӀа хӀара сага, Ӏалам сага доступно долаш. Компьютераш да из, интернете Ӏочуваьлча латташ да хьона. Цу жайна чу. Цу чу латте хьан аьннад Ӏа харцахьа, аргда Ӏа цун къамаьл. ТӀаккха йоах укхо: أن التوسل بالنبي جائز في كل حال قبل خلقه وبعد خلقه في مدة حياته في الدنيا وبعد موته في مدة البرزخ وبعد البعث في عرصات القيامة والجنة، وهو على ثلاثة أقسام. Пайхамарагара гӀо дехар массайолча хьала тӀа мегаш да. Дунен чу валалехь мегаш дар, пайхамараша даьдар из. Дунен чу ваьнна дийна волча хана мегаш да, дӀакхалхачул тӀехьагӀа из каша чу Ӏаламул барзах чу волча хана мегаш да, махьшаре къематдийнахьа деш хургда. Диъ моттиге йоах цо. Хьалхардар фу яхилга да из? أن يتوسل به، بمعنى أن طالب الحاجة يسأل الله به أو بجاهه أو ببركته. Хьалхардар да-кх, Даьлагара дех Ӏа пайхамара духьа, пайхамара берката духьа, пайхамара сий духьа. Тхьовра аьларий цо: اللهم أسألك, хьогара дех аз, بنبيك محمد, пайхамара духьа, пайхамара сий духьа, пайхамара берката духьа. Дех аз хьогара. Мегаш да. ШоллагӀа хьал, из Ӏадийцар да, из хьакхеллачул тӀехьагӀа. Из хьахайтача хӀанз Ӏадийца Ӏусмана хьадис да. А кхоалагӀдар, кхоалагӀа долаш дола хьал да хьона, укхаза дӀакхалхачул тӀехьагӀа де мегаш хилара. ДӀакхалхачул тӀехьагӀа де мегаш хилара, Ӏусман ибн Ӏаффана дийца хьадис да, Ӏусман ибн Хьунайфа дийца хьадис да, пайхамар венна, Абу Бакр венна, Ӏумар венна, Ӏусман паччахь волча хана цу метташка цхьа саг тӀавенав. Цу метташка тӀавенача саго йоах, Ӏусман ибн Хьаниф яхачунга, цунга йоах цо: Деллахь, Ӏусман, йоах, паччахь волча Ӏусмана дӀатӀакхоачаш латт со. Хьафизу ТӀабараничо МуӀжамул Кабир, МуӀжамул Авсат, МуӀжамул СагӀир яхача жайнашка хьоахадаьд ер хьадис. Ер хьадис сахьихьун да хьона, достоверный да хьона Хьафизу ТӀабараничо. Хьафиз ТӀабаранечо хинна 1100 шу да, цун къамаьл дохадеш цхьаккха молла вена вац пайхамара къамаьлагахь. Кхы а чӀоагӀдаьд из къамаьл тӀехьа ӀобоагӀаш 15 молла. 15 молла, жопан дай болаш бола Ибн Касиро, Хьафиз Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо, кхычар из къамаьл сахьихь да, хиннад ер, ер къамаьл достоверно да. Хиннадий ер, хиннад. Хьалахь. Ӏусман волча вера из, цо аьлар, паччахьа тӀакхоачаш латт со. ТӀаккха цунга аьлар Ӏусмано: ائت الميزأة فتوضأ ثم ائت المسجد فصل فيه ركعتين. Валел, ламаз ийце, маьждиге дӀачу а вахе, ши ракаӀат суннат ламаз де, ثم قل, ер дуӀа де. Хьал пайхамар венна, Абу Бакр венна, Ӏумар венна, Ӏусман паччахь волча хана да хьона из, тхьовра пайхамара дуӀа хьийхача хана цига ваьгӀа пайхамара асхьаб ва хьона ер дуӀа хьийхаш воаллар, Ӏусман ибн Хьунайф ва хьона ер дуӀа хьийхаш воаллар, табиӀинех волча сага эггара базагӀа бола салафаш ба хьона ераш. Хьалахь цо фу йоах? Ер ала йоах, ламаз ийце, ламаз де. اللهم إني أسألك, Везан Даьла, хьогара дех аз, وأتوجه إليك بنبينا محمد نبي الرحمة, хьогара кхайк со, хьога тӀавоагӀа со, хьогара дех аз, тха пайхамар Мухьаммада духьа, къахетама вайта волаш вола пайхамар Мухьаммада духьа. يا محمد, ва Мухьаммад, орцагӀвала. إني أتوجه بك إلى ربي فيقضي حاجتي. Хьогара гӀо а дехаш, сай хӀама АллахӀа тӀа хьо аз, хьашт Дала кхоачашдергдолаш гӀо де сона. Иштта ала йоах. وتذكر حاجتك, тӀаккха хьай хьашт Ӏохьоахадергда Ӏа, хьайна фу деза? Фу деза цунна? Веза-воккха хинна вола Даьла, аргда Ӏа йоах. Ӏусман волаш вола паччахьа тӀакхача везаш вар со, са хьашт дар са, цига тӀакхача деза, хьашт кхоачашде са. Иштта ала йоах. وروح وأروح معك, со хьоца дӀавоагӀаргва хьона. ДӀагӀоргда вай хьо дуӀа даь ваьлча, ваха-ваха дуӀа даь хьаарадаьлар тхо, даха-даха цига дӀа ма кхаьччингехь, наӀарга латта хахой хьаарабаьхка, пхьарс лаьтта дӀачу а вига, Ӏо а хове, фу леладу Ӏа? Ер хӀама дар аьнна, хьашт кхоачашде, хьа хӀама аьнна дац Ӏа хьашт? Иштта долга аьнна, моллагӀа хьашт хилча прямой тӀа мегаш аьнна чувайтар со, хьаараваьлча баркал аьлар аз, хьо хинна вецаре дӀатӀаийца хургвацар со, дера аз-м хӀама хьадаь дац, аьлар цо. Амма бакъда, والله ما كلمته, дош ма аьнна дац аз Ӏусманага, йоах укх Ӏусмано. Ер Хьунайфа воӀ Ӏусман ва, вож Ӏаффан воӀ Ӏусман паччахь ва. ولكن شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأتاه رجل ضرير فشكا إليه ذهاب بصره. Амма бакъда цхьан дийнахьа пайхамара юхе тхо дагӀаш, бӀаргаш дайна цхьа саг хьачу а вена, пайхамаргара цо бӀарг ца деха сона аьлча, ер дуӀа хьийхадар пайхамаро. Цудухьа аз хьона хьийха ер дуӀа да-кх ер. Хьал, асхьабо хьакхетадаьд пайхамар венначул тӀехьа из дуӀа де мегаргда. Асхьабо хьийхад табиӀинех волча сага, цхьан лаьттан букъ тӀа Ӏалам саго хӀама аьнна дац. Ибн Таймийяс аьннад, мегац, керастал да из, аьннад. Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба аьннад, мегац, керастал да из, аьннад. Цу шинне мара из керастал да аьнна дац. Цул хьалхе тӀехьа мел болчар. А ер хьийхар асхьаб ба, тӀаккха фу йоах вай Ибн Таймийя? ХӀа? Ибн Таймийя, хьо воккха Ӏалам саг ва, хьо беркате Ӏалам саг ва, хьона Дала къахетам болба, но укхаза-м жоп кӀалдиса да хьа. ХӀана? Пайхамара асхьаба духьал да хьа жоп. Пайхамара асхьабо ца кхетадаьча тайпара кхеттар Ӏа, ер котдоаккх оаха. Кхы а диъ мазхӀаба жоп дера, Ӏа бехк ма баккхалахь. Но хьона тӀехьа вахар-м харц хул тӀаккха цу хаттара. Хьона тӀехьа вахар харц хул цу хаттара. Из йоах вай. ТӀаккха Такъийддин Субкичо йоах укх хьадисах, хьалха укх хьадисах цо фу йоах? Укх хьадисах йоах цо: «وناهيك به حجتان في المقصود». Ер хьадис тоъаргда хьона доказательство, из мегаш хилара. Цудухьа укх хьадисах фу оал? Хьадисул баб. ХӀара Ӏалам сага хов хьона из? Хьадисул баб. Орца деха мегий, мегаций яхача вопроса, из вопрос тохкаш дола хьадис ер. Мег. Юхерчоа мег, гаьнарчоа мег. Гаьна а волаш венна валацарий пайхамар ер кхайкача хана? Валар. А венна а волаш гаьна валар морг веций, дийна а волаш гаьна вар? Ва. А юхера волаш дийна вар морг вий тӀаккха, гаьна а волаш веннари, гаьна волаш дийна вари? Ва. ТӀаккха цхьа маӀан да из тӀаккха. ТӀаккха тхьовра Ӏодийца хьадисо, аято, хьо волча баьхка а баьхка, цар гешт дар дехе, каша юхе дӀа а ваха, веза-воккха хинна вола Даьла, гешт де сона. Ӏа оале, пайхамар гешт дехар да хьона Дала, Дала. Пайхамараш дийна ба каша? Ба. Пайхамараш тхо каша чу дийна да. Тха дегӀамаш лаьтто дуаш дац. Муса пайхамар ламаз деш воаллаш хулар йоах. Со сигала воаккхача бийсанна. Сигала воаккхача бийсанна массаболча болча уммата барт тайна со ма хиннад из. Байтул-Мукъаддасе берригаш пайхамараш лаьтта, лаьтта, пайхамарца ламаз деш, шоай дегӀамашца. Сеннад из, сенна хул из иштта? Тамаш хӀама дий из, дер дац, Дала хулийт из иштта. ХӀана, ший безам боландаь. Из яхар ма дий вай из. Дала иштта йоах из, Дала хьаоттадаь закон да, сенна, ший безам боландаь. هو القاهر فوق عباده, ший безам бар ду цо. Духьале бокъо яц цун. Далларг цхьатарра ва, юхера вари, гаьна вари, веннари, дийна вари, малейки, пайхамари, вели цхьатарра ба уж. Цо дӀаденнар мара дац царна. Укхун ер деннад аз, йоах цо, и всё. Хьадис ер да. Ӏаламнаха цох хьадаьккха хьукам дӀадар да. Цхьаькха хьадис доагӀа, пайхамар венначул тӀехьагӀа каша тӀа а ваха, Пайхамарагара гӀо дийха хинна хилар цхьан саго. Ибну Аби Шайба яхаш ва, имам Бухаречун моллашта юкъе чу а воагӀаш, «Мусаннаф» яха жай даьд цо, хьадиса жай да из. Цу чу хьадис доаладаьд цо: حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن مالك الدار قال: وكان خازن عمر. Хьадисар, дай хьабийцар укхо хьадис. АӀмашо аьлар йоах укхо. Абу МуӀавията дийцар цунга йоах, АӀмашо аьлар. АӀмашо йоах, Абу Салихьо аьлар. Абу Салихьо йоах, Маликуд-Даро аьлар. Маликуд-Дар яхаш пайхамара асхьабашта кхеваь саг хиннав Ӏумар ибн ХаттӀаба заман чухь, Ӏумар ибн ХаттӀаба боахама тӀаоттаваь. Хазину Ӏумар яхар малув из? Боахама доал де тӀаоттаваь ва из. Министр финансов яхаш да из. Завсклад воацаш, министр финансов ва из. Тешаме а волаш, дин довзаш вола саг мара оттавергвий министр финансов Ӏумара? Оттавергвац. Из-м кхы оагӀув я. АӀмаш цхьаболча хана дай тилабеш вар. Юкъера да дӀа а ваьккхе, кхычунгара оалар. Укх метташка фу йоах цо? Ну, Аба Салихь цун молла вар. Аба Салихьа цӀерагӀа хьа мел даь къамаьл цох дийхал, йоах Ӏаламнаха. ХӀа, юкъера да дӀаваьккха вац. А Малик-Дар вовзаш а тешаме ва, Абу МуӀавият вовзаш а тешаме ва, дай цӀенба, дай цӀенба болаш дола къамаьл сахьихь хул, хьадис достоверный. А йоах Албанечо, хьадис недостоверный. Хьадис сахьихь дац. ХӀана дац? АӀмаш мудаллис ва. Мудаллис, хӀанз аз аьннар да из. Цхьайолча хана юкъера да дӀа а ваьккхе хьоада цо. Деллахь, Маликуд-Дараи цу сага юкъе цхьа саг ца хилар тара ма лой, а кхы а Малик-Дар вовзаш вац йоах. Амма да вовзаш болча Ӏаламнаха хьабелгалваьв. Маликуд-Дар вовзаш ва. Пайхамар дийна волча заман чу Ӏоваь ва. Тешаме ва, сикъат ва, малув ховш ва, цун къамаьл хьаэцаш да. Цо йоах, Ӏумар ибн ХаттӀаба заман чухь, йоах цо, ер да из хьадис: أصاب الناس قحط في زمن عمر فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Ӏумар ибн ХаттӀаба заман чухь йокъал эттаяр. Пайхамара каша юхе цхьа саг хьатӀавера йоах. Цун бӀаргагу сурт, йоах цо. Цу саго аьлар йоах: يا رسول الله، استسق لأمتك. Ва Даьла Элча, догӀа деха хьай уммата. Венна волаш волча сагага кхайкар из, цунгара хӀама дийхар цо. ГӀо де тхона, Даьлагара деха тхо, я РасулаллахӀ, йоах цо. قد هلكوا, нах хӀалак ма хиннабий. Ялаташ дӀа ма дийкъадий, гаьнаш йокъа ма еннай, хьайбаш кӀал ма дисадий, адам эцна леш ма латтий. Боккъал деха тхо Даьлагара. فجاء الرجل في المنام, тӀаккха чувахар из бийсан гӀанахь пайхамар духьалвера цунна, цу сага. فقيل له: ائت عمر, вале Ӏумар волча дӀагӀо, فاقرئه السلام وأخبره أنكم مسقيون, вале дӀаала царга. ДогӀа доагӀаргда шоана, ала сога салам-моаршал кхайкаде Ӏумарга. وقل له: عليك الكيس، الكيس، عليك الكيس. Ӏумар, мел ма ле йоах хьога пайхамаро. Мел ма хила йоах хьога. КӀезига мел яй Ӏа. فأتى عمر فأخبره فبكى عمر ثم قال: يا رب، لا آل إلا ما عجزت عنه. Вилхар Ӏумар цо хӀама аьллинге. Даьла, сайна низ дӀакхоачаш метте мел лаьм яц аз. Цхьаькха къамаьлагахь, ер хьадис доккха Ӏаламнаха хьаяь бахьас я, цхьаькха къамаьлагахь, я, эгӀаваь вац хьо, аьлар цо цунга. Нах хьагулбаь, согара мел бӀаргаяйнай шоана, яйна яц тхона. Даьла, укхо-м йоах. Даьла, лаьр Ӏумар. МалагӀа яр из? Йокъал этта дукха яр. Нах арабаьха бацар Ӏа. ХӀа, юрта маьждиге каьхат дахьийта, догӀа деха нах арабаха безаш вар хьо, даь дацар Ӏа из, де йоах хьога пайхамаро. Ай, яхь, аьнна, цига ара а баьнна, еррига тоба ийца дӀа а баха, Ӏаббас юкъе а волаш, цу метташка тавассул даьд Ӏумара Ӏаббасаца. Веза-воккха хинна вола Даьла, йоах цо: إنا كنا نتوسل إليك بنبيك فتسقينا. Везан Даьла, пайхамара духьа догӀа дайта тхона оалар Ӏа, догӀа ухийтар Ӏа тхона. Пайхамара даь-воша Ӏаббаса духьа догӀа дайта тхона, йоах, оаха хьога догӀа дайта тхона. ДогӀа дулхар царна. Хьажал, пайхамара каша тӀа а ваха, ер саг, ер хӀама хиннад тӀаккха. Хьадис достоверни да, хӀама хиннад. Хиннадац яхаш цхьа Ӏалам саг шек вале, материал йолаш я вайга. Ер хӀама хиннад, хьадис достоверни да, Албанечо хиннадац аьннадар, Ӏаламнаха цунна духьал яьй, цун къамаьл хьаэцац вай. ХӀана, ше Ӏооттадаь бохамашта духьал да цун къамаьл. Цун бохамашта хьо тӀавахача, из къамаьл сахьихь хул, достоверни хул. Ибн Касира хьадис хиннад йоах, Хьафиз ибн Хьаджар Ӏаскъаланичо сахьихь да йоах, дукхане хьадис сахьихь да йоах, хьадис сахьихь да, хиннад хӀама тӀаккха. Ӏумара иштта каша тӀа ваха вар со, гӀанахь пайхамар бӀаргавайна, ер йоах хьога аьлча, хӀана даьд Ӏа из, аьннадац цунга. Цул тӀехьа ваха-ваха нах арабаьха догӀа дийхад. ТӀаккха мегаш да из. Цу хьадисо хьахайтар фуд? وجه الدلالة من الحديث оал вай. Веннача сага каша тӀа а вена, кхайка а кхайка, цунгара гӀо деха йиш я хьа, дийнача сага юхе хьа а вена кхайки-кхайка гӀо дехе йиш йолаш санна. Хьа, цхьа сурт мара дац хьона, йоах вай ахӀлу сунна болчар. Цхьатарра кара хӀама доацаш саг ва хьона из. Юхе вагӀачо: «Ва Мухьаммад, Даьлагара вех со», — аьлча, Веза-Воккха догӀа дайта цунна, йоах, каша юхе: «Ва Мухьаммад, Даьлагара вех со», — догӀа дайта цунна, йоах. Из мара дац царел. Йиш яр из веннача сага, да йиш яцар, пайхамаро хьааьнна децаре, хьааьнна йиш я шоана, йоах. ТӀаккха йиш хул хьа из. Цхьаькха оагӀув я, цхьаькха оагӀув малагӀа яр е? Даьллахь, аре ара висав хьо, цхьа гӀо эшаш моттиг я хьона. Ва Даьла лаьш, орцагӀ дов сона, ала йиш йий хьа? Иштта. Или цхьа Даьла лай белгалваьккха, хьа наькъа тӀара орцагӀ ва сона, ала йиш йий хьа? Хьафизул Баззар яхаш имам ва. 1000 шу хьалха хинна боккха болча мухьаддисашта юкъера мухьаддис ва из. Цу Хьафизул Баззар яхачо жай даьд Муснад яхаш, Муснадул Баззар яхаш жай даьд цо. Цу чу баб даьд, цу баб яхача заголовке, е тӀехьа ӀодоагӀаш дола хӀама малагӀча хӀаман доказывать деш да, ер малагӀа хӀама хьалуш да, фикъхӀ оал цох, истинбатул хьадис оал цох, фикъхӀул хьадис оал цох. На хӀама хьанна указывать ду укх хьадисо, фу де йоах хьога цу хьадисо, хьал ер де йоах хьога цо. Лакхе йоах цо: «باب ما يقول إذا أصابه شيء بأرض فلاة». Аре ара цхьа хӀама нийсденна, гӀо эшаш хьа висача, фу де деза Ӏа? Фу ала йоах хьога пайхамаро? Хьал, иштта баб даьд, хьал ер де деза Ӏа, йоах цо. Нагахь аз из харцахьа дийша дале, ер дӀа мел хезача Ӏалам сага бокъо мичай, хьа а вийха, е хьатӀавена, е хӀама иштта харцахьа аьлар Ӏа ТӀахӀира ца оале. Ӏилман аман калма дитадий цо? Дитад. حدثنا موسى بن إسحاق حدثنا منجاب بن حارث حدثنا حاتم بن إسماعيل عن أسامة بن زيد عن أبان بن صالح عن مجاهد عن ابن عباس. Пайхамара даь-веший воӀо Ӏаббаса воӀо Ӏабдуллахьа йоах, رضي الله عنه, пайхамаро йоах, йоах цо. Цу Ӏаббаса йоах, пайхамаро аьлар, йоах цо. Ер къамаьл дар пайхамара ва. Хьадис сахьихь да. Вот. Дир къамаьл пайхамаро, дир. Хьал пайхамаро вайга фу йоах? إن لله تعالى ملائكة في الأرض سوى الحفظة يكتبون ما يسقط من ورق الشجر، فإذا أصابت أحدكم عرجة بأرض فلاة فليقل: عباد الله أعينوا، أعينوا عباد الله، فليناد: أعينوا عباد الله. Даьла лаьтта малейкаш лел. إن لله ملائكة في الأرض سوى الحفظة. Хьо лоравеш дола малейкаш доацаш, кхы а малейкаш лел Даьла лаьтта. يكتبون ما يسقط من ورق الشجر, гаьна тӀара Ӏодежа гӀа тӀехьа дӀаяздеш, сов дукха. فإذا أصاب أحدكم عرجة، عرجة, ала йиш йолаш да из, بأرض فلاة فليناد: أعينوا عباد الله. Ког оагӀор иккха хьайна цхьа хӀама хилча, ва Даьла лаьш, орцагӀ дов сона, ала йоах пайхамаро. Керастал гаьнчунга кхайкар яхаш, хьарам да гаьнчунга кхайкар яхаш. Из оттадечо йоах, укхаза дийцар малейкаш мара дац, как будто юхера нах санна сов дукха хул уж. Из далил далац цунна. ХӀана? Ӏа чакхдоалачо: أعينوا عباد الله, ва Даьла лаьш, гӀо де сона, ала йоах. Хьафиз ибн Ӏаллан яхаш имам ва. Хьафиз ибн Ӏаллан малагӀа хов? Ӏалам саг, мел волча Ӏалам сага. Цо жай даьд Нававийчун Азкара шархь дохача метташка. Имам Нававийчо Азкара чу укх тайпара баб даь, из орца дехар суннат да йоах. Цига чу йоах цо, Даьла лаьш яхар малейкаш да хьона, адамашта юкъера нах ба хьона. Цо, из чӀоагӀа хет цо. Цо дикагӀа кхетаду, хӀана аьлча имам ва из, хьадис имам ва из, бусалба наха имам ва из. Аз кхетадечул кхычо кхетадечул чӀоагӀа хул цо кхетар. Цо из йоах, цо цацвеш хул хьо, лугӀатага хьалу маӀан из да. ШоллагӀа цхьаькха доах. Хьалахь. Хьафизул ХӀайсамий яхаш имам ва, Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланичун молла ва из. Цун жай да МаджмаӀ аз-Заваид яхаш, 10-й том, 138-я страница я. Цу чу хьадис доаладаьд цо, баб, 48-й баб да цун хьадаьр. Номер 48 я. Хьал цу бабах цо фу йоах: ما يقول إذا انفلتت دابة أو أراد غوصا أو أضل شيئا. Фу ала деза бусалба саго? Хьал, хьадиса жай да хьона ер, мазхӀаба жай дац хьона ер, тӀарикъата жай дац хьона ер, пайхамара къамаьл тохкаш дола хьадиса жай да хьона ер. Ӏалам саг, мел волча Ӏалам сага хов из ма фу жай да, из фу имам ва. Фу ала деза хьа, хьайба къахка-къахка дадача? أو أراد غوصا, фу ала деза хьа, орц эшаш хьона моттиг хилча? Фу ала деза хьа, хӀама яйна а яйна кора ца йоагӀаш хилча, е наькъа тӀа волча, фу ала деза хьа, фу ала йоах хьога Дала, Даьла Элчано? Хьал ер ала деза хьа, йоах цо. Е хьалха Ӏодийцачо Ибн Ӏаббаса хьадис ма дийцадарий, малейкаш дувцаш дола. Хьал укхо кхыдар мишта дувц? Уж шинне дувцар цаӀ долга хьахайт. عن عتبة بن غزوان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Ӏутбато дийцар, ГӀазван воӀо. إذا أضل أحدكم شيئا, пайхамаро йоах, шоай цхьа хӀама йой, أو أراد عونا, гӀо эшаш хӀама нийслой, أو بأرض فلاة، بأرض ليس بها أنيس, вӀалла саг воацача метте аре ара хьо вале, فليقل, ала деза Ӏа, йоах: عباد الله أعينوني, ва Даьла лаьш, гӀо де сона, орцагӀдовла сона. فإن لله عبادا لا نراهم, вайна гуш боацаш Даьла лаьш ба лаьтта. وقد جرب ذلك, практично оаха леладаьд ер. Иштта йоах ХӀайсамечо. Практично оаха леладаьд ер. رواه الطبراني дийцад ер, ورجاله وثقوا على ضعف في بعضهم. Амма бакъда, ер къамаьл дийцар ТӀабарани ва. Хьадиса цхьаболаш бола къонахий хатта къамаьл хьаэцаш бац, юкъе цхьа саг воацаш ва. ЗаӀиф хьадис да ер да. Ну, حسن لغيره оал цунах, цхьаькха хьадис ер чӀоагӀа дар, ши баб дар, Ӏаламнаха хьукм хьадаьккхар. Хьадис Ӏилма мел долча Ӏаламсага ховз иштта долга. Укхо хьалуш да хьукм иштта. Укх Ӏаламсаго далил доаладаьд, тхьовра Ӏадиса Ибн Ӏаббаса хьадис ер чӀоагӀа да, حسن لغيره оал цох, хӀаранех. Матн хьасанун да хьа тӀаккха. ТӀаккха доказательство да хьа из хьадис, хьужжат да хьа из хьадис, Ӏаламнаха Ӏамал яьй цу хьадисаца. ХӀана? Ӏаламнаха шин хӀамах цхьан хӀаманца чӀоагӀа да заӀиф хьадис. ЦаӀ цхьаькха хьадис хьадар да, цхьаькха хьадис хьаденад. ШоллагӀа Ӏаламнаха как далил доаладаьд хьадис. КхоалагӀа Ӏаламнаха Ӏамал яьй укх хьадисаца. Ӏаламнаха Ӏамал яьй укх хьадисаца. Имам Ахьмада, Даьла раьза хилва цунна, имам Ахьмада пхезза хьажцӀа вахар ший да, йоах Ӏабдуллахь бин Ахьмада воӀо, гӀаш кхозза. Цкъа наькъа тилвенна чувахавар из. Наькъа тӀа хьатӀаотталца: يا عباد الله، دلوني إلى الطريق. Ва Даьла лаьш, хьатӀаваккха со наькъа тӀа, яхаш вахар из, йоах. Хьал имам Ахьмад, إمام أهل السنة والجماعة, цо орц дийхад. Хьажал, хьадисаш дукха доагӀа, Ӏаламнаьха къамаьлаш дукха доагӀа цу балхага. Дерригаш дийца варгвац. Со фу ала воал цу хаттара? Ва нах! Веннача сагагара, гаьнача сагагара, пайхамарагара, малейкагара, йихерча сагагара гӀо дехар, ер Даьла лай а ва, Дала хьаденна хӀама мара укхунна кара дац яхаш уйла йолаш, цунга кхайкаре, цунгара гӀо дехаре керастал ца хилара уммата барт тайна ба шоана. ШоллагӀа, тхьовра вай аьннача тайпара укх йихерча сагага мадди дола хӀамашка, материальни хӀамаш деха йиш хилара уммата барт тайна ба шоана. Йихерча сагага дӀакхайка йиш хилара барт тайна ба шоана. Ну, гаьна а волаш, бӀаргагуш воацаш, йихе вале, венна каш воаллаш, гаьна вале, венна воаллаш, цу сагага кхайкар тӀаккха, цу шиннега кхайкар. Хьарам да йоах шоана дуккхача Ӏаламнаха, ма кхайка, къа доагӀа, керастал дац. Ӏиззуддин Ӏабдуссалам царех ва, Ӏизз ибн Ӏабдуссалам царех ва, цӀенчарех. ШоллагӀчар йоах, из хьарам дац. Ну, ца кхайкача дикагӀа хулийтаргвар аз. Кхайке пайхамарга. КхоалагӀчар йоах, из 70% да шоана диъ мазхӀаба. Цар основанеш хӀанз вай Ӏийса хьадисаш да шоана, аяташ да шоана. Мег из, хьарам дац, е карахӀат дац. Хьажал? ТӀаккха цу тайпара долча хӀамашта Ӏе деза шоана вай. Хьо хьарам да аьнна хьайна хеташ вале, хьарам де Ӏе. Саго хӀама, ну, нах керастал бе. Кхайкача сагага харцахьа кхайка вале, воша, харцахьа кхайкар хьо. Цу тайпара дешаш дика дацар хьона. Ва Хьажа, гешт делахь сона, ма ала. Ва Даьла, гешт де сона. Ва Хьажа, орцагӀвала сона, Даьлагара веха со. Иштта ала. Вешта ма ала, вешта хьарам хул хьона. Даьла, Даьлаца утой хьо, Хьажа, аьнна хеталда наха. Ва пайхамар, да сона даа хӀама, ма йоах. Ва пайхамар, рузкъа да сона, ма йоах. Ва пайхамар, дезалхо ва сона, ма йоах. Ва Даьла, ва сона дезалхо. Я РасулаллахӀ, ва сона орцагӀ, веха со Даьлагара, ала. Ну, Ӏа деш хуле, тхьовра пайхамаро хьийхача тайпара де да иштта, иштта деха. Из йоах ахӀлу сунна вал жамаӀат болча Ӏаламнахи, бусалба нахи. Дала цу хаттарах кхетадолда вай. Дала цу хаттарах тӀехьа дохадолда вай. Дала бусалба нах кераста барах лорадолда вай. ХӀана аьлча пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, эггара чӀоагӀагӀа со кхераш вола саг, са умматах вола цхьа саг ва, Къуръан дийша, цул тӀехьагӀа шийна юхе вала лоалахочунга кераста ва хьо аьнна волаш ва. Бусалба саго бусалба сагага кераста ва хьо аргдац, цу шиннех цаӀ кераста хилча аьнна хьадис доагӀа сахьихь долаш. Ӏа дӀаяхача тайпара из кераста вале, нийслу хьо, из кераста ва. Ну, из веце, хьо кераста хул. ХӀана? Дала из вац йоах Ӏа Даьла оапаш бувц яхар. Пайхамаро вац йоах пайхамара оапаш бувц Ӏа яхар. Къуръано вац йоах Къуръан харц да хьо яхар. Даьла, Даьла Элчан Къуръан харц даьлга хул хьо, керастал дар Ӏа йоах моментально. Бусалба саг малув хой шоана? Ӏаьржа вале, кӀай вале, зӀамига вале, воккха вале, Ӏовдал вале, хьаькъал долаш вале, моллагӀа мазхӀабах из вале, моллагӀа тӀарикъатах вале, цхьаккха тӀарикъатах, мазхӀабах ца вале, е пхи хӀама лелаш вола саг бусалба саг ва шоана вай. Вай из кераста ва яхац шоана. Пайхамаро йоах: المسلم من صلى صلاتنا واتجه قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذاك مسلم، له ما لنا وعليه ما علينا. Багах шахӀадат хьа а доаладаь, لا إله إلا الله محمد رسول الله аьнна, Пхи ламаз деш, вай дерзаш дола къулбехьа дӀатӀаверзаш, вай урс хьакха хӀама дуаш вар вий, из ва шоана бусалба саг. Вай яла бокъо я цун, вайна тӀалатта декхар тӀалатт цун. Цох бусалба саг аргда-кх вай. Дика вале, дика бусалба саг ва из, во вале, во бусалба саг ва из, Ӏеса вале, Ӏеса бусалба саг ва из, салихьинах вале, салихьинах бусалба саг ва из. Цох кераста ва аргдац вай. Из да Элчано вайна хьийха никъ. Дала товфикъ лолда вайна, Дала нийса долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.